has got to be like this. It's got to keep going up. Gatsby. He had an extraordinary sense of hope, but I had the uneasy feeling that he was guarding secrets. Can't you see who this guy is? With his house, his parties, and his fancy clothes. Don't worry, old sport. Don't worry. It was great working with Leo. He's one of my longtime friends, and so it's great getting to work with one of your pals. It's pretty, isn't it, old sport? Get dressed. We're going to lunch. He also happens to be a great actor, and I really appreciate working with him and, playing opposite him. We've got everything you need. Perhaps more flowers. Leonardo is at the height of his powers, and he's involved in all aspects of the film, and he's intensely bright and a really great partner in the creative journey. It's a great privilege to get an opportunity to work with them. I don't know that there's anyone better at this point that could play Gatsby. He's at the perfect age to do it. He's a big enough star to play such an enigmatic figure like Gatsby. Right you are! I know you next time, Mr. Gatsby! And he's got the chops. I've gotten all these things for her. I've gotten all these things for her. Now she just wants to run away. And he has this incredible presence and a mystery about him. And I instantly felt the way that Jordan probably felt about Gatsby. He's this kind of mysterious, handsome man who you'd like to know a little bit better. Jay, you're worth the whole damn bunch put together. Leonardo and Toby have been friends for many, many years. And the partnership of them in character, as actors and as friends, that made a special experience in the making of a film. I think audiences will be really awakened to Toby on a whole other level. When he first goes to Myrtle's apartment, Nick says, I had been drunk just twice in my life, and the second time was that afternoon. whoa, New York. It's like he's suddenly a naive kid. The way Toby was able to portray Nick Carraway's torture, I think Toby captured that fabulously in this film. He's very empathetic and he's very warm and he's very simple in everything he does. He doesn't make big choices. He's got conviction. Do they miss me in Chicago? They're absolutely in mourning. That quality about him, I think, kind of sets him up perfectly to play a character like Nick, because Nick is so observant of everything around him and gives away so little but takes in so much. Talking about how fantastic it's been working with me? Yeah, actually. Thank you. I feel the same way. I don't think it's an exaggeration to say the search for Daisy Buchanan was almost identical to the search for Scarlett O'Hara. She has to be the great combination of this sort of beautiful innocence that Jay sees in her, but she also has to have that very flippant attitude about people and about love, a sort of whimsical carelessness. I'd heard of this actor, Kerry Mulligan. Kerry came in and we were doing the scene. It was a scene where the script says she kisses. And Kerry said to me, should I? I went, yes, go for it, you know. So suddenly she kisses Leonardo really intensely like this. This was a great moment. And then she left, and as soon as she left, We both kind of looked at each other like we knew. We knew we found our Daisy Buchanan. Carrie Mulligan, she's just like a real natural talent. Like she drew me in just like Daisy is meant to draw you in. I was swept up by her Daisy. พักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับการเจาะลึกแต่เที่ยวนี้เป็นเรื่องราวของ JC และเพลงที่เรียกว่าสร้างความเร้าใจและสนุกสนานไม่แพ้สไตล์ Bachelor Man สักครู่เดียวครับ M Showbiz Warner Brothers Pictures ภูมิใจเสนอภาพยนตร์บูชารักอันยิ่งใหญ่ผลงานจากผู้กำกับโรเมโอจูเลียตและมูรังรูชลีโอนาร์โดดิคาปิโอ The Great Gatsby รักเธอสุดที่รักวันนี้ในระบบ3มิติและในโรงภาพยนตร์20th Century Fox และ Blue Sky Studio ขอต้อนรับทุกท่านสู่การผจญภัยมหากาพย์แอคชั่นสนุกแห่งปีในโลกแห่งอาณาจักรคนต้นไม้เมื่อโลกใกล้จะถูกทำลายจากเวทมนต์มีเพียงเหล่านักรบคนต้นไม้และเธอเท่านั้นที่จะต่อสู้เพื่อหยุดยั้งและกอบกู้โลกของเราได้ผลงานจากผู้สร้าง Ice Age และ Rio Epic บุกอาณาจักรคนต้นไม้บุกก่อนอเมริกา23พฤษภาคมนี้ในรูปแบบ3มิติและในโรงภาพยนตร์M Pictures แหกกฎเกมสุดพลิกผันสู่การไล่ล่าครั้งสำคัญคนหนึ่งล่าสุดขั้วอีกคนชนสุดขีดเจมส์แม็กอวอยจาก X-Men First Class และมาร์คสตรองเชื่อเฉือนคมเหลี่ยมสุดระทึกย้อนรอยล่าสถานเมือง Welcome to the Punch ย้อนสูตรล่าผ่า2ขั้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
Warner Brothers Pictures และ Legendary Pictures ขอเชิญคุณสู่การผจญภัยมโหระทึกความหามหาระทึกความรั่วบทสรุปมหากาพย์ปิดตำนานไตรภาคมหาป่วนนำคุณสู่มหึมาผจญภัย All the Way มหาบันไลกับแก๊ง Wolfpack ฟินขั้นเทพ Bradley Cooper Ed Helms แซค กาลิเฟียนาคิสและผู้กำกับขาประจำท็อดฟิลลิปส์ The Hangover ภาค 3 ร่วมปิดตำนานคอมเมดี้มหารั่ว30 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ M Showbiz ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมนิทรานกันต่อและนี่เป็นทีวีสเปเชียลชุดพิเศษกับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นหนังรักโรแมนติกแห่งปีนะครับนั่นก็คือ The Great Gatsby หนังเรื่อง The Great Gatsby นั้นหัวใจอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สมบูรณ์แบบก็คือดนตรีและเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้แบสเลอร์แมนพยายามคิดว่าควรจะนำใครมาเป็นมิวสิกโปรดิวเซอร์และโปรดิวเซอร์ร่วมกับเขาก็เลยไปเชิญเอา JC มาร่วมมือกับเขาในการรังสรรค์ดนตรีในยุคฮิปฮอปในสไตล์ของ JC มาผสมผสานกับสไตล์แจ๊สซึ่งเป็นดนตรีโดยพื้นฐานอยู่แล้วในยุคคริสตศักราช 1920 มันเป็นภารกิจที่ยากมากเพราะ JC จะต้องแปลความหมายในยุคปัจจุบันและย้อนหลังกลับไปสู่ต้องบอกว่ายุควินเทจแต่ต้องดูร่วมสมัยเพราะว่าองค์ประกอบอันหนึ่งก็คือฉากและความหวือหวาของแสงสีที่แบสเลอร์แมนได้รังสรรค์ขึ้นมานั้นเรียกว่าฉูดฉาดมากแล้วแบสเลอร์แมนก็มีเอกลักษณ์เรื่องเครื่องแต่งกายที่ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายนั้นในแต่ละเรื่องก็จะมีความเนี๊ยบแล้วก็มีความเฉิดฉายออกมาสู่สายตาผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะพาท่านไปพบกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเพลงในหนังเรื่องนี้ครับ F. Scott Fitzgerald came up with this phrase, the Jazz Age. Jazz was this almost underground music at the time, like hip hop started out. Kind of takes your breath away, doesn't it? Baz is an artist who creates new things in the world. From the hems on a suit, to the words on a page, to the music, which is one of my great joys. As much as Baz is a great filmmaker, he is a fanatic about music as well. I like to think of it as a character because it's so interwoven into the storyline. I'm certainly glad to see you again. I'm certainly glad to see you as well. I don't think anyone would ever accuse Baz of being timid because it has to be exciting and it has to be thrilling and unexpected. I met one of the great creative forces on the planet today, Jay-Z. Baz and Leo came to a recording session. I was working on a song called No Church in a While. We just talk about the art of collaborating. I mean, I'm sitting there watching going, this is fun. I guess that was the seed of the idea. Fitzgerald was brilliant at putting popular culture into his books. I can never know what F. Scott Fitzgerald would think of what we've done with the film. But I've done it, I hope, in a way in which Fitzgerald did it in his own time to help the audience get a feeling of what jazz might have felt like in the 20s. I need 100 bricks on 100 blocks, I got 100. I love how infusing hip-hop makes you understand the sort of cultural references and what it would be like if these people existed today. It was dangerous and intoxicating and thrilling. So we blend from one moment a Jay-Z hip-hop cut into a piece of jazz. Seamlessly shifting different eras of music together, which I thought was a genius process. That's one of the things that Baz has a reputation for, treating the music like another star. I thought it would be interesting to take my songs that I've written over the years and redesign them in the style of 1920s jazz. I hear Brian's and I go, oh my God, Brian Ferry has created the sound. I've heard many different musical treatment to different scenes. We worked with many other artists on the film, the gorgeous Lana Del Rey on a beautiful piece that she has written for the film, the sort of flashback romance track. Lana, we're very lucky that the song found the film, and most importantly, that you're singing it. Thanks. We've had a very rich collaboration with the XX. There's the traditional orchestral underscore by Craig Armstrong, Florence Welsh from Florence and the Machine. I've never seen anything on film like this. Ain't we having a party? Baz's soundtrack's so iconic, and to be part of it is an actual dream come true. The big things always last. If you play it safe, it wouldn't be a Baz film. It's fascinating trying to get into the look and psyche of any period, but the 20s is particularly interesting. What was amazing to me is the storytelling in the sets.
Really, the production design creates the atmosphere and the setting for each character. The moment you step over that threshold in the studio, you feel like you're really in the 1920s. Shall we? I've never worked on a film that's had such scale, but also such intricate detail in the design of it. Just sort of spectacle of things sometimes has been sort of overwhelming. It's perfect. Your perfect, irresistible imagination. Having read the book and then actually getting to step into Gatsby's garden or the Buchanan's salon. I mean, you know, Baz could film her sets, I'm sure, forever. They're amazing. In the 20s, we see the birth of 20th century fashion as we know it. Come on, let's have fun. It's too hot to fuss. Just after the First World War, we see a kind of sexual liberation of women that allows them to be much more scantily clad. So I think it's this exuberant, very decorative style that constantly comes back as a key point to designers. CM's costumes are so beautiful. As an actor, when you put them on, I felt like Jordan. I just heard the most shocking thing. You're crazy! Tom Buchanan in the book is described as being part of the upper echelons of the Yale Society, and he and Nick were part of a secret society called the Skull and Bones. CM lined all of my suits with a skull and crossbone. That's the thing I love. So it's very exciting because you see the birth of contemporary culture. It's an examination of personal and societal values that's relevant in any time, in any era. I think it's particularly relevant for now, and we're particularly interested in it now. So we beat on, boats against the current, borne back, ceaselessly, into the past. ผู้ชมครับเรื่องราวของ The Great Gatsby ได้สอนเรื่องราวหลายอย่างให้กับเรานะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องราวของความอมตะแห่งความรัก2เรื่องราวแห่งวัตถุนิยมซึ่งไม่สามารถที่จะไปครอบครองจิตใจใครได้นะครับหนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ที่อมตะมากที่เคยเขียนไว้ถึงคุณค่าแห่งความรักและในยุคแห่งความเฟื่องฟูสู่ความล่มสลายของจิตใจของมนุษย์นะครับก็ต้องบอกว่าดูหนังดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวเราเองอยู่เสมอนะครับโอกาสหน้าถ้าเรามีเบื้องหลังยาวๆแบบนี้มาฝากเราก็จะกลับมาฝากกันเช่นเคยนะครับแต่สำหรับสัปดาห์หน้าเราก็จะกลับมานำเสนอรูปแบบของรายการเหมือนเดิมนะครับกับรายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังนะครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Exact นะครับส่วนทุกท่านนั้นวันนี้ขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนสวัสดีครับ